Diyos maray na banggi sa indo gabos mga tugang. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mayan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sabong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog na po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Mercy Ortega, Mr. and Mrs. Eduardo Porlares and family, Elena and Ana Rose Porlares, Niones family, Mr. and Mrs. Elpidio B. Ramos Jr. and family, Marbida family. Thanksgiving offered by Margie, Nales family, for the birthday blessing offered by Belza family. Thanksgiving offered by Florida Bolivar. Thanksgiving offered by Onato family. For the gift of life of Alexis Laika Z. Special intention for Mercy and Nini offered by Mercy Ortega. For early recovery of Pepita offered by D.V. Ronyo. For fast healing of Atina Claire Morales and Chris Jofer Manzan. Special intention for healing offered by an anonymous. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag, Eugenia Rolando and all souls offered by Neodes family. For all souls offered by Mercy Ortega.
For Eduardo, offered by Maribel Ranyola. For Josie, Ernesto, Nena, Gregorio, Maria, and Domingo, offered by Marbida family. For Estinelli, offered by Mirna Sevillano. For Domingo, Bernadette, and Alfredo, offered by Janet Del Mundo. For Jesus, offered by Buena family. For Helen, by Kent Alfred Balde. For Alex, offered by Rita. For Eduardo Sr. by Logroño family. Ngunya na Domingo sa tuyang sinisilebrar ang solemnidad kan Epifania kan Kagurangnan. Paladan ang mga nakakahiling asin nagtutubod siring sa tulong mago. Nahiling ninda si Jesus na iyo ang ilaw nin kinaban asin ang madara nin katoninongan. Si Jesu Kristo, iyo ang ilaw na nagbabanaag sa tahaw kan diklom, na dulot nin mga kahurasaan, asin kapurisawan niyato sa buhay. Idulot niyato ang misang ini, sa misang ini ang satuyang balaog nin pagbakli, asin pagbagong buhay, asin maging ilaw man kita nin kabanalan, asin katanosan sa bilog na kinaban. Matindog na po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Mga tugang sa solemnidad na ini kan Epifania nin kagurangnan, idulot niya to sa satuyang Mesiyas na namundag kay Jesus, ang bulawan kan satuyang pagtubod, ang insenso kan satuyang mga pamibi, asin an mira kan sa tuyang mga sakripisyo. Tanganing magkadig o magdulot kaning atang sa tung rumdumon, pagsulsulanan sa tung mga kasalan. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa ilo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamiibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan,
darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na nagpahayag ngunya na aldaw kan bugtong mong aki sa mga nasyon sa paggiya nin bituon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot sagkod sa pagmansay sa kagayunan kan sa imong kahalangkawan. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa to ang manunungod sa liwanag nin kagurangnan na madatong sa tahaw kan kadikluman, asinan sa iyang kamurawayan magbabanaag sa bilog na katawokan.
Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Tindog Jerusalem, asin pagliwanag siring sa aldaw. Nagliliwanag sa saimo ang kamurawayan ning kagurangnan. An ibang nasyon matatahuban kan kadikluman. Alagad maliliwanagan ka kan ilaw ning kagurangnan. Iibahan ka kan liwanag nin sa iyang presensya. An mga nasyon magdadag ka kan sa imong liwanag. Asin an mga hade magdadag ka kan nagbabanaag na bago mong aldaw. Pangalagkalag sa palibot mo, asin hilinga kung ano ang nangyayari. Nagtitiripon an sa imong banwaan, tanganing magpuli. Hali sa arayong lugar, madatong an sa imong mga aking lalaki. Kikilikon an sa imong mga aking babae, arog sa pagkilik sa mga aki. Mahihiling mo ini, asin mapapano kaning kaugmahan. Maglulukso ka sa dakulang kagaya-gayahan. Dadarahon sa imo ang kayamanan kan mga nasyon. An sa indang kayamanan, madatong hali sa ibong na dagat. Kadakol na kamilyo an madatong, hali sa Midian sa Kaefa. Madatong sinda hali sa Sheba, na nagdadaranin bulawan sa ka-insensyo. Magpapahayag ang mga tawo kan marahay na bareta, kung ano ang ginibo ning kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. O Diyos, itao mo sa hade an sa imong hustisya. Itao mo sa iya an sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan an sa imong banwaan. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanoan. Asin magsupay lugod ang katuninongan. Sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Mga hade nin Espanya, asinin mga isla. Magbayad lugod nin mga buhis sa iya. Mga hade nin Sheba, asinin Ethiopia. Magdara lugod nin mga dulot sa iya. Gabos na hade magluhod lugod sa atubang niya. Gabos na nasyon maglingkod sa iya. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Hulita iliniligtas niya ang dukha na nag-aagrangay sa iya. Ang nangangaipo, asin ang mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya, asin ang dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Sasambahon ka kagurangnan kang gabos na banwaan. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo na huli sa balaog kan Espiritu na utob ang panuga ning kaligtasan huli kay Hesukristo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Nadangog na nindo na huli sa biyaya nin Diyos. Itinaon niya sako ang trabahong ini sa ikakarahay nindo. Pinahayag nin Diyos ang sa iyang misteryo, saka ipinaaram iyan sako. Kan mga panahon na nakaagi, dai ipinahayag ang misteryong ini sa kiisay man, alagad ngunyan, ipinahayag ini kan Espiritu sa mga banal niyang apostol, saka sa mga propeta. Ang misteryo iyo ini, huli kan marahay na bareta, ang mga pagano para manaman kan mga bendisyon nin Diyos, mga kabtang man kan parehong hawak, asin kahiras kan ipinanuga nin Diyos, dyan ki Hesukristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos, asin ipagdukyaw niya to ang banal na ebanghelyo.
sa Indo. Pagbasakan marhay na bareta na sinurat ni San Mateo. Kan namundag si Jesus sa Bethlehem nin Judea, kan si Herodes an hade, day nahaloy nag-abot sa Jerusalem an mga mago hali sa sirangan. Naghapot sinda, hain an umboy na namundag na magiging hade kan mga Hudiyo, nahiling mi an sa iyang bituon sa sirangan, kaya nagdigdi kami, nganing sambahon siya. Napurisaw na gayo si Hading Herodes, kan maaraman niya ini, siring man ang mga taga-Jerusalem. Tinipon yan gabos na puo na padi, asin mga paratukdo kan katugunan, tanganing haputon sinda kung sain mamumundag ang Kristo. Sa Bethlehem nin Judea ang simbag ninda. Siring sa sinurat ni propeta, ika Bethlehem sa daga nin Huda, bakong ika ang pinakasadit sa mga nanginginot na syudad nin Huda, hulita sa imo magikan ang sarong leader na iyo ang masakop kan sakong banwaan na Israel. Sikreto na ipinaapod ni Herodes ang mga mago, nganing aramon sa inda kun kasoarin, nagtunga ang bituon. Pakatapos, pinaduman niya sinda sa Bethlehem, tinugon, lakaw kamo, hanapon nindo an umboy. Kung mako anindo siya, paaramon nindo ako. Tanganing magduman man ako, asin magsamba sa iya. Kaya naghali sinda, mantang naglalakaw, nahiling ninda giraray an bituon, na nahiling ninda sa sirangan. Dai masabi an sa indang kaugmahan, kan mahiling ninda an bituon. Pinanginutan sinda kaini, sagkod na naguntok, sa tangod kan lugar na namumugtakan kan umboy. Paglaog ninda sa harong, nahiling ninda an umboy, asin si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda, asin nagsamba sa umboy. Dangan idinulot nindaan sa iya an mga daranindang regalo, bulawan, insyenso, asin mira. Pinatanidan sinda nin Diyos sa pangaturugan na dai magbalik ki Herodes. Kaya ibang dalan ang sa indang inagihan pagpuli. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Siguro for the last time, mautong bation ka mo. Merry Christmas! Merry Christmas! Kung igwa ka mong day pa na greet na Merry Christmas, igwa na sa nakitang 7 aldaw. Puon ngunyan sa good sa Sabado. Sa otro Domingo, bako na Pasko. Kaya it's still very much in place to greet. Kaya sa text message nindo, sa chat, kung dai pa kamong may mga tawong kaligtaan nindong bation, maghabol na. Mga tugang, kan December 24 matangang banggi, the whole of December 25, so focus kan sa tong atensyon, digdi sa central figure sa Belen, an umboy na namudag, the birthday ni Jesus. Kasabay duman sa narrative kan nativity nin sa tong kagurangnan, yuan pag-awit kan mga anghel, glory to God and the highest, and peace to His people on earth. Kaya may mga anghel sa Belen. Dagan so mga pastores,
nagpasiring duman sa Belen. Kan nakaaging Domingo, so focus ta, iyo itong tulong personahe sa laog kan Belen. Ta, solemnidad kan Holy Family of Nazareth. Day man magiging umboy ang aki inin Diyos, kung daing ina, daing ama, legal father na maataman sa iya. Kaya, sukahalagahan kan familia, pighurup-hurup niya to. Kan January 1, so focus ta, duman sa ina, kanumboy, si Maria bilang ina nin Diyos. Bago kita magpaaram, kan nativity scene, ngunya na Domingo, nganing makumpleto, so kabilugan kan Belen, iniimbitaran kitang i-focusan sa tuyang pagiling sa nagkapirat pang detalye na natatada. Enot sa bituon. Sa ugaring ang bilinta, kaya day nabugtakan kan tulong mago. Pero sa mga darakulang parokya na mahiling nin doan, tulong mago. Dangan sa mga daranindang regalo. Bulawan, kamangyan, mira. Ini mga detalyeng ini, yun tatauan tanin pag, hurup-hurup, ngunyan. Bago kita mag-goodbye sa Christmas season. Punan ta itong tulong mago. Kaito, kung January 6, ang greeting ta, Happy Three Kings. Dain ang gayo yan pigagamit na greeting. Ta, so Three Kings, pigsalidahan na nin, Epifania nin kagurangnan. Kaya ngunya na aldaw, an solemnidad, an apod, Epifania nin kagurangan. Epiphany of the Lord. An epiphany nangangahulugan, pagpahayag, pagpahiling. Ang pagpahiling ni Jesus duman sa tulong mago. Kaya magbati kita, Happy Epiphany of Jesus. Happy Epiphany. Ano ang significance kay ni? Ang tulong mago, minarepresentar ini kan gabos na nasyon sa kinaaban. Lalo na kan mga pagano. Tapa no sa mga pastores, Hudiyo. Si Mama Mary, si Papa Joseph, Hudiyo. Alagad ito tulong mago, bako man sinda taga-Israel. Taga-ibang nasyon sinda. Kaya minsan ka ito kan mamudag sa Jesus, day kita duman sa Belen, alagad igwa kitang representatives. Itong tulong mago. Garuman sana, yaon kita duman sa Belen, ang representatives da so tulong mago. Amen? Asin ini nangangahulugan na Jesus was born not just for Israel, not just for the Jews, but for all people. Kaya ang fiesta ngunyan, nagpapakirum sa tuya that Jesus is the Savior of the world. Jesus is for you and me and for everyone. Namundag siya, tanganing iligtas kita gabos. Inclusive. Bataan mga Hudiyo, medyo may pagka-exclusive. Kami sana, kami ang chosen people. Alagad, sa fiesta ngunyan, nadangog taso, ikaduang pagbasa, ang misteryo, ang marahay na bareta, na ipinapahayag ni San Pablo, kan mga propeta, kan mga apostoles, yun na, ang mga pagano, kapwa para tagapagmana, kan kahadian nin Diyos. Kabtang, kan sarong banwaan na tinugdas ni Kristo. Ini, nirerepresentar kan tulong mago. Iyan ang
saro sa mga mensahe. Ani kadua tabi. Ining tulong mago, binayaan ngo na ninda so kanya-kanyang kahadian. Bako tabi ini mga hadi, mga advisors ini kan hadi, mga madudunong ining tawo, most probably astrologers, wise men, trusted by their own kings. Alagad, binayaan ngo na ninda so human kings nganing hanapon ang true and eternal king. Sabi duman kan matagbuan ninda, nagluhod sinda nagsamba. Nako aninda ang tunay na hadi. Buot sabihon mga tugang, pipagirumdum kita na ining tulong mago, nagahanap, nag-search. May pigahanap sinda ang tunay na Diyos. Each one of us, all human beings, have this hunger and thirst deep within for God. Anuman ang relihiyon, anuman ang rasa, anuman ang nasyonalidad, anuman ang kulor, anuman ang estado sa buhay, taga sain man siya, basta siya linalang nin Diyos, human being, igo siyang pigahanap deep within his or her heart and soul. Pigahanap ang mahal na Diyos because each person is hungry and thirsty for God. Huli ka ini, itong tulong mago, naghanap sinda. Asin, sakod ko niyan, pigahanap ta pa. The reason why nagsisimba kita duro Domingo, the reason why nangangadji kita, the reason why nagigibo kitang karahayan sa kapwa, ang gabus na ini, ekspresyon nin paghanap niya to sa mahal na Diyos. Taan Diyos, siringani sa kanta, kayamanang hindi lubusang matagpuan. Matatagpuan talang lubusan ng Diyos, kunyaon na kita sa langit. Pero di sa kinabang, we go on searching. As in, sa paghanap ta, makukuata siya. Sabi nga ni Jesus, magtuktok, ikabubuksan. Maghagad, ikatatauan. Maghanap, sa imong makukua. So tulong mago, nako aninda, sa pighanap ninda. Amen? Uni patabian, duwa na ito, ay nga ikatulutabi yu ini. Kung day subituon, day kuta ni danako si Jesus. Tayo ba kaso nag-guide? Buot sabihon sa buhay ta, may mga bituon man, na pigpapadara ang Diyos. Nganing matagpuan siya. Sa familia, ang pinakabituon tabi, si mama, si papa. Kaya baga ang mga nanay, ilaw ng tahanan. Hirak man kan aki, madidipisilan na aki, makatagpuan, maengkwentro ang Diyos, kunday niya namatian ang lavali sa parents. Kunday niya nahilingan magayon na ihemplo na dapat itao kan mga magurang. Kaya ang bituon na ini nagpapakirumduman sa pangapudan ng Diyos sa tuya, nakita man, bituon man. Pag natagpuan ta si Kristo, dapat ang liwanag ni Kristo, iyuman ang ipapahiling ta sa kapwa. Amen. Kaya ang hapot, ano daw tabi ang buhay ko, nagsisirbi man kibituon. Kung ang ama, para buyong, para bulang, may kabit, anong klaseng bituon iyan? Kung ay ang boyfriend ba ko honest sa girlfriend, anong klaseng bituon? Kung ang girlfriend two-timer man, anong klaseng bituon? Kung ang leader ta sa gobyerno, corrupt, madaya, anong klaseng bituon? Kung ang padi may kabit, then nagpreparar kan sermon, hugakon, magduman sa baryo, nganing mag-respond sa sikol, anong klaseng bituon? Oh, gabos kita, inaapudan na maging bituon. Kada klase doon, aram na mga bituon, artista. Aber daw. Sisay nga ni ang megastar? Oh, Sharon Cunita. Sisay ang Diamond Star? Oh, Maricel Soriano. Sisay ang superstar?
Si siya ni star for all seasons? Yan ang aram nindo. Si siya ang bold star na aram nindo. Ini ang kaulugan kan bituon. Si Jesus, yun ang pinakabituon kan buhay ta. Da dapat iyo sa tuyang arugon, sunodon. Ta ini bituon ni Jesus yan. Siya nagtataong tunay na liwanag sa buhay ta. Dahil ta pagsalidahan kan iba-ibang mga bituon. An iba bituing walang ningning. An iba bituon sana na madali mahali. Sabi duman, sutulong mago, so mga mago nagdara kay regalo. Ano nga nito? Bulawan, kamangyan, asin, mira. Bulawan, ta si Jesus, pigmit bininda, na hadi kan manghadi. Gold is a gift fit for a king. Kaya nagsamba sinda, nagtauki bulawan. Mira, insenso, ini pigagamit kan padi kung bibindisyon kan altar. Kaso bago ba nag-insenso ako, but sabiyon si Jesus, padi nin mga padi. He is the high priest. Tanganing kita ipangadji, asin magdulot kan sa iyang sakripisyo para sa Ama. An mira tabi, mapait ini, herbs ini. Ini nagpapagiram mo sa tuya na ang Jesus na ini maagi din kasakitan, kapaitan, kagadanan sa krus para sa kaligtasan niya to gabos. Garo baga sa mga regalo ninda, nagtatao ng propesiya kung ano ang mangyayari sa umboy na ini. Hadi na kukurunahan, bako nin bulawan, kundi tunok. Ipapako sa krus, hulitan na muot sa tuya. Alagad ang mga regalong pigtao ka itong mga bago, nagpapagiramduman sa tuya, ano man daw ang regalo ko sa birthday ni Jesus? Kadaklan sa tuya, nag-expect regalo, hali sa iba. Pero kita, inaapudan ni Lord, magtauman ki regalo. Dahil mga rikwitang bulawan. Alagad ang bulawan kan sa tuyang pagtubod. Our total trust, faith in Jesus. Mas mahalaga pa yan kisa material na bulawan. Iyan ang maut ni Lord na itauta sa iya. An insenso kan sa tuyang pamibi na minaitaas. Ang insenso kan sa tuyang mga marhay na gibo na dinuduluta sa kagurangnan. Mas magayon pa yan kisa asusan ng nag-itaas. Ani katulo, an mira kan sa tuyang mga sakripisyo ta kita namumuot. When you love, you sacrifice. Kaya dakul kitang mga sakripisyo, mga crosses, daily crosses. And we continue sacrificing because of our love. Yan ang hinahagad din sa tong kagurangnan. Ultimo tabi, sabi sa detalye, nagpuli sa mga mago, pero daisinda nag-agi kay Herodes. So hadi baga si Herodes, pigtugon sinda, kung mako anindo anumboy, magbalik ka mo sako, ta ako man maduman, tanganing siya sambahon. Inisagin-sagin sana ni Herodes. Ta sabi duman, nakubahan si Herodes. Malangani kan sa mga mago day nagbalik. Ano ginibi ni Herodes? Pinagadan, gabos na aking lalaking namundag 2 years old pa ibaba. Tas siya nagselos na baka salidahan siya bilang hadi. Tapano si Herodes gaman sa puder, nakakapot kimaray sa puder. Habo niyang may kakumpetensya. Yutabi ini si Herodes. Okay, so tulong mago, sabi duman, ibang dalan ang inagihan ninda. Ibang dalan. Baagong dalan. Siguro, pag-irumdum ni sa tuya, imbitasyon ini, pangapudan, kay puan, ibang dalan man ang agihan ta. Sa pag-celebrate kan Pasko, but sabihin, may pagbabago na lamang sa buhay ta.
pagbabago ang dapat mangyari sa buhay ta. Bago magpaaram kita sa Pasko. Kung kaito, chismusahon ka, ano daw ngunyan? Bako ng gayo. Ibang dala na. Kung kaito, dahi kang pasensya, dagit tuman, kay puan, mapasensya na. Kung kaito, masla, grabing ka pa, abaw-abawan mo, hambugon ka, ano daw magpakumbaba? Kung kaito, unfaithful ka, ano daw, faithful, stick to one na sana sa boyfriend o sa agum. Kung kaito corrupt ka, ano daw ngunyan, honest ka na, sincere sa imong trabaho, dedikadong maray. Yun ang pagbabago. Otherwise, daing kahulugan ng Pasko, kung daing pagbabago sa buhay ta. Kaya arugon ta itong tulong mago, ibang dalan ang inagihan. Ninhuli ta, nagbago sudalan. Dapat kita man, baguhon ta ang buhay ta, pasiring ki Kristo, giya si Kristo sa buhay ta. Tindog tabi. Sa tuyang pangadjion ang kredo, Tutubod nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang mamibi kita sa Ama na yaon sa langit, ipinahayag niyan sa iyang bugtong na aki, liwanag nin mga banwaan. Tanganing ang gabos na mga tawo maging mga aki nin Diyos, asin magkamit kan kamurawayan nin sa iyang kahadean. Ang satuyang sabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang simbahan na iyo ang tinogon na maghulit asin magdarakan mga tawo kay Jesucristo para tubos nin kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga daipabunyag, an mga daing pagtubod, na makuha ninda ang dalan, an katotoohan asin an buhay na iyo sa Jesucristo, hade nin gabos na banwaan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An sa tuyang banwaan, na makautob kan sa iyang misyon, sa pagbabalangibog kan pagtubod digdi sa satuyang runa, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga misyonero, naan sa indang kapagalan asin kahigosan, pahalagahan asin tabangan kan mga Katoliko sa bilog na kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Nakitang mga nagsusunod kay Kristo, makanood na magkasararo, asin magkaminarootan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi.
Amang mamumuton, hinanyugan sa mong pamibi, orasan ang sa mong mga hinahagad, huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko, asinan sa inong atang, magkanigong akuon kan Diyos samang makakaman. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Kaugaying hilingan mga adolot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini bako ng bulawan, inisyenso, asin mira ang dinudulot. Kundi sa paagi ka ini man sa ng mga atang, pinapahayag, dinudusay, asin inaako sa Jesucristo na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spirito, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnahan, banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran. Huli tangunya ni pinahayag mo kay Kristo ang misteryo man sana kan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon as kana man na magpahiling siya sa pagkatawo ming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga angeles, arkangheles, mga tronos, dominasyones, kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggadan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Babanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binaakini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos sa sinmagkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabo sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig umong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa mong mga tugang na nagtorog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadaan, ako asa liwanag nin sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kad sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asimanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, winawalat ko sa Indo, an sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haripagilngan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, magpatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan nin kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Magpatinauhan kita nin katuninongan sa lambansaro. Uya sa Jesucristo ang tunay na
bituon, ilaw kan buhay niya to. Paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinasa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po, pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, an pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, Seso Kristo, sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman, kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, manginutan ka sa mo, danay asin minsan sain, sa paagi kan langit no na ilaw, tanganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmate, ang misteryo na binuot mo kaming makisumaro. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pro negritis asin para sa seminaryo. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nagabot sa 35,554 pesos and 65 centavos. Ang naambag niyato sa siring na misa nagabot sa 4,107 pesos and 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 10,713 pesos and 90 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Sa Enero 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin trido masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga ngaran kan kalag na buot nyatong girumdumon. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, anonymous donors, 30,000 pesos, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, a devotee 3,000 pesos, Yao's family 900 pesos, Piojo family 900 pesos, Emma and Joaquin Daep 400 pesos, Michi Gail Peñaflor 400 pesos. Diyos mabalus po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spiritu, iduko ang mga payo sa paghagad din bendisyon, kanan aki nin Diyos na nitawo dinaog niya ang kapangyarihan nin diklo masin kasalan, pinano niya ang aldaw na inikan sa iyang kamurawayan. Halion lugod kan Dios ang diklom nin kasalan, paliwanagon ang sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara nin Dios ang sa iyang mga anghel sa mga pastor, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag sa tong paratubos, panoon lugod niya kamo nin kaugmahan, gibuhon ng mga tagapagbareta, kan sa iyang tataramon, Amen. kanan tataramon na nitawo sa ang langit na kisumaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo ang katiwasayan, asin karahayan nin buot, asin ang pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit.
Amen. Bendisyonan kamo kan Dios nga makakaman Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magin bituon kamo na nagliliwanag kan ilaw ni Kristo sa kinaban. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurang.